hwnkhe nokno haino hai lamsogo ani kwtal vlog go. Tini hwnkhe nogo tongna selo o watimang watimang hwnkhe bai kisa berai no hinwi ongkhorkha mwnaisong bai baksa borok ani mobile photo bujak hinwi songkha ba. Do ako hinwi battery bo bisi kwrwi bwswk jora chagwi mano saimanya tabuk hwnkhe ang eko chini para ni school mato. Battery bo kwrwi watimang watimang lagatar watimang ri tongo. Para rok hwnkhe nogo saimana current rok kwrwi wngo watwi wakheno. Hwnkhe ang bono naisingwi tongo mwnaisongno. Phaibai ko tamo aswk lebai se do jamai kwtal hai. Ebono je jaga thana hwnkhe borok lemani lemani lemani. Hwnkhe ani kaisa problem hwnkhe tamo saiman ang mini vlog khai phuru rogo to voice over khe khaiya diba. Hwnkhe om bagwi yo kheto o tak to al baima somoi mai borna bagwi hwnkhe tractor ni khorang keng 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 pung hwnkhe voice over rok khainani onek problem wngwi thango hwnkhe horo voice over khaimano hwnkhe ani horo time kwrwi ang ani practicum tongo swijaknai horo pura 150 ta page hai swijaknai tongo hwnkhe omoni bagwi complete khaimaya wng tongo hwnkhe haini bagwi tension bo kisa hwnkhe aswk tension wngwi chukya hinwi kisa bai berai na ani exam bo tongo next month o. Hwnkhe Kolkata thai swkang kisa berai thangchina hinwi eko mwnaisong bai borok photo bujakna hwnkhe ba logi mantwi hwnkhe ba do ako hinwi do hwnkhe malaino lama rogo bwswk jora video khaiman maya naino de mansak chwng nai tongnai ani video no. O dino tamo wngkha saimanya hinwi ko bwskang tabuk scooty chaloknai rok. Borokni, borok sao de thok kom hinwi nai hinkhe thok kom hwnkha khe aswk ta soton di, aswk ta mothor di. Hainsi bongni tabuk cylinder pipe o bo exhaust, exhaust jana bo phuplajak. Hinkhe ta mothor di, basi mothor aswk no hwnkhe ba bong thok paikha ta. O thok pai bongno chwng onek hachalo thangwi thokna harse tei hai rw phai se ma hai se o. Hwnkhe chwng boro sok pai se hinmale ko RK Nagar Khajurmela sok pai se o. Nokni hai phuru khe borokno swngmani borok sao Khumulwngo thangnani hinwi borok tamo wngkha siro Khumulwngo thangliya Khumulwngo daily thango hinwi sao hwnkhe ba. Ayang selejak hwnkhe yang waisa phaisinai photo rok bo kwrwi khe ang salai hwnkhe ba hwnkhe chwng oro phailaikha. RPM rimani rimani o bwskang thani khe exhaust thepajak hwnkhe ba ta ridi aswk belai kes kes wngmo ma haini hai rwo hwnkhe ba ako tabuk le bongni jora bwla amtwi rok khainani hwnkhe ba. Hwnkhe chwng oro sok paine ang video rok bwswk kaham khe khaimaliya hwnkhe ba photo rok chwng phunuk rwsai nangno. 117. O kanjra photo bujang chao. Hwnkhe chwng ayang o berai phaibai ya kwbaiwi. Tabuk khe sal habwi thangkha saringwi hwnkhe phailijak kota chwng ko. Chini o bridge o chwng oro mang sari kwlai khe berai o. Khumulwng tongphuru hwnkha hwnkhe dal bangla mata deri berai jago hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe nugwi abla eko simpar no bridge o chwng deri berai ta. Watwi bo haino piling piling tongo. Tang khe ah jaga vlog o video kaham khe chagwi maliya do. Tamo bai hwnkhe battery kwrwi bwlani. Battery kwrwi bai bongno photo buna bagwi battery onek ma khati kha ba. Ejang tokhi tisong tongo eko media wngnai song. Hwnkhe video to amswk no wngnai, naithok kha hwnkhe like, share, subscribe khaidi. Teisa kwtal video o norok bai malai tongo. Jotono no hambai.